assembly election of han nomination in file tekang lo la pen pini ke file tekang la ke itu India Alliance pen ate ke council pen file tekang lo dan non 23 year ni tame ele mala alliance partner tumpen tame itu claim tuji tame ini tame itu claim tekang lo nan ko nan litung ko BPI isu ban si election patidun basa nilitum ke pulo Karbi Anglong Autonomous Council an a powerful Autonomous Council non bangke meaningless Autonomous Council seplang atema state ek dak nang job job six schedule bangke a power of it lasi nilitum ke claim bangke assembly alo ludun lo blodangte Karbi Anglong Autonomous Council long a power uthot kapachewanti pani claim example Assam Direct Recruitment Act dak six schedule alo ke nang apply une directly ke sita ladak nang apply de report nilitum bangke six schedule power bangke awet lasi meaningless Autonomous Council non semar de report nilitum BPSLC tum thought alliance pen meaningful Autonomous Council itum chewan ko recruitment process kan chenglok kapret kamen itum de kong chewan ko lapen Autonomous Council jakong ke chewan ti bansil itum claim kon ko lapen Karbi ara ke mang Autonomous State labang so bangken itum out head pensil itum kapat chun pan ninje dun tara antong tiga third election thurani pulang la ke itum kadu ber theklong lo party level le itum alang itum ke wangali del athema party pen official candidate issue lo paklang lo pangdak lo alliance candidate paklang lo la so pen yung alang li turji lo tangke la ke independent besi turji do la pensar la non BJP सरकार ने पेना निकान चरियत पेनन election nang kili lo MLC la bangsa long ching thuru lo besi pena na rat ning jinang lin ben pis la bangsa la ta ban nge itum kaching thur ke theklong ke before town la pen town na akung kunganan itum kaching thur ke theklong leta sita rong dam lo lang te kaching thur ke theklong le 90% arat atum ke aki sung sai de la ni thoma frang tomon thepo wang ma de rong ban ke ni tum phone ke receive secure el ni tum ting injar el hemi hum da we de lo kusin tum ta long that shows that rong ke development le lepin la rong ke kaching thur le lepin la ke ang ke klang si son du la dong se ning je lo tang te si pini si ke cheng la tum nomination file tang at mo scrutiny tang lo tang te feel long se tum ning je joy bu thank you